soalong tovar ka hino ajok check roya truck ka chingkoy inut apran ke dam lapen inut areng kiso Arnika Lake TP ACS Hamren DC Asahi Malong election officer arpu mithang appending sumpot pensi anghoi kachingni dam Ingna matheng pichot kalisi soil conservation asahi madunga matsi thengpi inghuya da phita thekdun longwang bidat luma Carbing long life prime time berta kelang ratona 5 minit hin ben cardom bajiriklo cardom pini berta ang ton pen arjik tha Hamren police station ka parlo tapat pen check keroya truck umba so arleng along tovar kaino parpika jok che pharle phidlo Bangso truck kache pharle phidahut adimalo amat inut apran kedam lapen inut ahiring tangrak arengahu sonanglo Hamren police station ka parlo umba soalong kedam tang pai pai ni phai truck sier ni ihum check keroya truck AS010 C2554 ajo por phai truck si malom umba soalong che pharle phid umba so arleng along jaseme towar ke henu parpika joksi bangso check ke pona truck che pharle long phidlo kachin koi phidahut Nagaon Sagar Shialmari arong amikar Kalitang Kudus alia Sopo Ajit alia Bangke adi malong amat si Afran Damjulo lapen inut Ramson tim mga bangke ahiring tang rapen arengahu sonanglo Truck along kedo kadto kabe bang truck ang bong inut Afran Damjulo lapen inut bangke ahiring tang rapen arengahu sonanglo bonta truck kate bara bang thulapen kaprek bangke thom atuma bangke arengahu ke sodun awe pusi birta longpon Ajo por si kaching koi phira jo thanga warsai ka videt pana jok apran ke dam jui ki thitanga bangar bong bangke jo pang thang tami halada kaching koi adim lo amasi padokoglo laban puthora da mate pai pai ni final cap arni hamren pen raikom sai khia tumpali damsi ki thitanga bangar pum khum dam pen postmortem aphan DMC chalong an bandetlo lapen arenga hu ki so to aphan hamren sub divisional civil hospital along an pon pen sei langlo Ramson akurge Imum non only accident ke khodak lo lepen koson pensi ke accident igla सबसे से पे थे ड्राइवर का हाउ टू खाना सिचुएशन में ये होगा मैंने अभी क्या को माते क्या हाल तुम्हें बताया ये सोलम Hamren pen daneling hi Karbiang long live Bokajan subdivision angkang pen inut Karbipi Sami Arnika Lake TP ACS Chepamandun se Hamren Deputy Commissioner Sahem along election officer Aman pen methang Karbia pindeng pen si methang anghoy kaching nidang Alangli surihini ranko rahini ACS batch along kachipo andona bangphi Arnika Lake TP mesen pen ACS angdeng chipo andon si Karbiang lo raraphan nongmi Ivan Pilo Alangli amahang ke thega dim lake bokajan hanjang langso Karbiang long Kalitang Dhoniram Lake thela pen sika ingtipiatum asupilo Alangli phan ke cheng silake Dimahasao district along assistant commissioner arpu piponlo Uthot nona bangke West Karbiang long Hamren Rongsopi district MP deputy commissioner Sahem long election officer arpu piponsi amethang ahoy aman ben chingni ponsi Karbiang long ara phan nongmi Ivan Pilo Lasualong alangli hin pen Karbiang long lapen West Karbiang long lapen Jasmine Hamren Rongsopia rat pen ahir jumi kajohang padopon Sonsi Arnika Lake TP pen Gilik mate election ke padwa porahut aron choklim pen saike deng pamiji aphan lamcha chechakon lapen lasualong kaddu kabe rat pen ta kang hon pen kachirap se roje aphan stami lamthi chepaklang pon Pardon Nelimen Arnika Lake TP Neli Karbiang long Bukajan subdivision Hamjangang so Patim pen sinetivan lapen Neli ACS kilong ng 2022 lapen ke Neli first posting district pang ke Dimahasao hala technically claiming bomar bukang ke assistant commissioner
lapen ke non recent order nang le thulo nilipan election officer RP nilipan nang tiklo lapen ke posting ading bang ke ako West Karbi Anglong nilipan nang ta thoiklo basi nili West Karbi Anglong along as an election officer bang ke pinisi ki join long la lasi West Karbi Anglong katu kabe arat tumhan sita nili ki hirjumi chuhanglo lapen ke kibanji election mahai sita nili ning chithelo katu kabe arat tumta nili kana chirak nang chitodon ko si ning chithe o anko lasi katu kabe tumhan ka cardom ka cher thui ik ni thotlo cardom Hamren pen Daniel hi la pen bokajan pen ananterang Karbi Anglong live Thengpi thengrang jong si avi pulote chethe ke doan marat mareng pendang lok munit monor kereng ja phana kisum do puke ra deratum anta chini pame bonda thengpi kang hua tum sitame ajo wang amat sang se pin pen thengpi kang hua bangki ing ton te pin si hangjo hanghayan pinlo Lason si Dolamara Forest Range ka parlo kohora diring angkang along ingnam a thengpi kero kang hu kang lumpar pika jok thengpi thengrang kivir e ja phan der delo Bangso thengpi kang hu kilit par pika jok kedam tang pai pai ni phainer ke paningbe kohora soil conservation asa he madung along amitha plantation arlo amat thengpi kero kang hu tum kero pangreng plung aphita soil conservation asai ka macho ka maratum ke thek dun long le dara bangke mang khumi melam dinong Methang asa he madung along amat la puson thengpi ka pang hupon long lok pen ke thek dun long le dara bangke soil conservation a choka mar lapen ingnam rai ko mate forest asai khiatum methang asai ko anse ka cheklema la suang theka bangki klang dak la puson sarhem atheng no along amat ingnam atheng pi lapen department atheng pi arong ke rok kang hu ke pabir era bangke sai ka matuma phang Karbi Anglong Autonomous Council hin pen sodak ahokong kipi ka bedera pot posi Joy Singh phangchu pen pherang ke atheng no ningje la solaman ke jo pani le hai nili ta theklong lo la tan chelang no dak lo ja semer bang ke ala ke helu alam pu dun le non bang ke therak me nai bang ke sorai bi ara ma ta me ani bang ta pangring lo la sila bang se therak me la si ko pi ko sonne na pandong cherap ne chi de lo se ta me alam era bang ke ni dinangi tu ni dia hoi phana na si ni ji pu to nat man dala mara mana ma pachini ra an bang ni ong chot la apak le claim is ta me anerlo ang same non ha bagan sa bagan ajuan same pakre puphak chilang no pin lasi la bangke so dak pen ni hin ben ke pin rem lo la pen la bangke ko mat si claim la ben la be si sai ra ni patini ni palang News report Karbi Anglong live Karbi Anglong Autonomous Council Rachari asong atumaki mang laki longri longpar arlo kaching thur puhenlo la swateng pen langdam lo pulote Karbi Anglong pen West Karbi Anglong rong atok anu alongta tang noi tangte noi ki ongdung atobar selam lo la pen rara pharman Jal Jeevan Mission scheme pen arong setame rada long mesen ki junalang pale bomlo bonta Tarapung habarara tuma phana bangke nonpu anta tovar ki pipon ka bidera jok BJP aparivartana bangke ledam un edera sonsi thekpon longlo bangso ang theglake bangso visual kelang penta klang da khangjang lo bangso visual tarapung habara long pen kiso ketan thek te ka bang phe phan tovar ka be jok piaja e penang ka char chongsi kiso ka chebara mohor lang ikha Karbi Anglong live kelang rato Borpong ara tum ningkan ko an peloni rong rup ke pathir setami la pusona kisonga bangke chechak nang bomlang Karbi Anglong Autonomous Council kachare atum setami thekpon long bom lo tahaipo la puson peaja ipen kiso kacheban a visual bangke bangso visual la ke kiram tang pai pai ni phainer kebarni longki rong pharachor bari baby pinangan arni pen kiso kacholong lok pena jok dola mara an se kachelang bomahur men kiso ketan thu pena jok akaprek adim kache ponjia phan anta warsai avederlo bangso jok se kachelang adim dola mara pen tarapung an kache ponthuji phan pura gari motor le damun e setami peaja e pen char chong ponsi che ponthu derlo
Lapusong nakisung borpung tarpung ara raphan tovar lang mi pendanglok ason nakisung abang ke maduta chini pami bonda halabang so ara kisung ang hor komad lokang hordunji apong Karbenglong Autonomous Council kachari atum langchak kachipite kangpen raraphan aning ke pathe de kang phutha bang ke nonpu anta borpung tarpung habar kido suri raraphan amang asonsi pahiman chotlo alang itu maki sungang hor kang hor dunjia bangke Karbenglong Autonomous Council atuman chotlo lasi methang rat cari asong alam chak chot ason paman mera rat aphanle kedoan asai sitame claim pite kang asonte borpung tarapung habara phurki molong topon longji news report Karbenglong live Pini prime time berita ke lapansi kang tonik long